Actually, all over 25 years, ndingamazi utata wam. Ucinga fama uzondixelela ntoni? Don't you think ndidiniwe ukuthi tata wonke la madoda uzana apha endlini? Tanam, let me explain. Le nto ikho lula nalapha kum. Tata wakho wandishiya emveni kobevile bangabandikhulelwe. Ndahlala ndazula everywhere ndizamana nomsebenzi kodwa zange ndifumane lakhe. Ibuhlungu le nto nakum ngoba kaloku ndakhulelwe ngabantu abazali. Andingafuni ukuba ngaba nawe ukhule ufane nam ukhule kabuhlungu. Ndandifuna nawe ukhule unento yokufana nabanye abantwana abaphandla kodwa azange ndiphumelele. Ndiyakucela bendicela ucingelane nam ngoba nakum ibuhlungu njengoba ibuhlungu nam. Excuse me, mama. What makes you think this about you? Akongawe mama lembe, this is about me. I am right to know who my father is. So, don't let that mama ngubani tata wami because nefumazi. I will then decide what I want. I'm sorry, my child, but this is not even easy for me. After all your father did bad things to me, you don't have a shame. Standing here and telling me that my own father was a dog. You know what, mother? I'm done with you. Puma, and make sure the door doesn't lead you on the way out. Ukanike ngosancokola no Cynthia Ngcuka uzasichazela ke ngokwenzekayo ngoku apha eholweni. Cynthia masikwamkele kwimbathi. Sabona bhuti. Cynthia ndifike kumaxhaphetshu kubhizi kuxakekekile kwenziwa ntoni nenzani namhlanje? Well, namhlanje it was a training session for abantwana bami besikolo since it's Saturday, so we meet here for some trainings, drama. Nidibana rhoqo apha ngeMigqibelo? Yeah, every day, Saturdays. But sometimes because of iskolo and projects, so we kind of like cut it and meet it during the week. Yeah. All right. Namhlanje lo mdlalo bawudlalayo kwenziwa ntoni kasicacisele ngawo? Oh, well, Lomdlala Bodlala is a story that was written to one of the kids. So we decided that we're going to work on the story. This is just a short piece of the story. It's not a whole story. So our story song is and then I think we'll call everybody to come and see it. Yintoni ilona elibali kasikrobise kancinci. Qhubeka ntoni? Ndifika baxambulisana ngantoni? Well, the story basically is about a child that never got a chance to know who the father is. And then the mother keep on going around the bushes, don't want to tell the child who really father is. And now she's insisting that she really want to know who the father is, even though why bad isn't bad, but she wanted to decide whether she wanted him in her life or what. Ingaba niyafumanisa into yoba apha ekuhlaleni kwethu yinto eninzi eyenzekayo le? Yeah, it's like I will say in the needs especially in our days. Lo mdlalo weqonga uza nazo isisombululo ba le nto ingasombululeka kanjani leyo ndiva kuthiwa uyise inja. Yeah, lots of the plays when we're doing a story, make sure that we find a solution because so that abantu when they see it, okay, to each and every problem that I have, there is a solution. Right. Masibulele kakhulu ngexesha lakho sithembe into ba nakuqhubekeka sinibone nako Baxter Theatre nakwezinye theatres. Most definitely you will watch the space. Oh, okay. All right. Well, that comes with confidence. Okay. Uqinisekile. Masiyomjonga ngokhawuleza phaya Baxter Theatre. Maziba uzaba konini saphinda sive ngayo. Kodwa ke wena ba use Delft yaye unetalent onayo umdlalo weqongo okanye yacula. Ungaya phaya eRent office uzawufika bekhona pha baza kunceda. Unganyebelezeli siyabuya.